kiama KUDA Muske Japhet Nyakundi amono mutenderi wa basubati ase kaunti ya Nyamira Mheshimiwa Jerusha Mumanyi negatia barai be serikali abo baikirana nabo igo bagendereire kobeke kambi ase wodi ya Nyansiongo mense moyo bunge ya Burabwiri ko mwako boko umurwandiriri wekerugo kyo bwemsia sensemeyo wetera ase ekiama kirikia UDA mwanchu murigeria nigo bagendereire kuburia bananchi kurwase wodi yo gwesokia na komwa okoboko Mheshimiwa Dennis Kibaso nabo igo ko mwako boko muraiwensi ya Kenya Muskule Muruta sentunde yae ya kabere heyo akoria sobochorio bone bole busio mwaka 2027 muri kito Steven Nyariki agotomanya senjere wikira Yaronde ewodi ne Nyansiongo ebunge ne ya Borabu county ne ya Ekuranimo Matimonsi ya serikali nse yomugachi o UDA Muske Japhet Nyakundi amono moteneri wa basubati Nyamira Muske Jerusha Mumanyi nigo bagenderere kubeke kambi na kumoraliana na kumwakere koko orwanelio UDA hase wodi ya Nyansiongo asobochorio boke Muske Dennis Kibaso nigo komo basaba bamenye ba Nyansiongo kumwa Dennis Kibaso amagoro eri ugotabokyo eri tengo eri atigerete nchera Igo mwachira mwezi mbi 2022 kero mwangali bagalinde abantu bakagende koti bunenda mwamwere ya siasa bakambeke bina amagenderera ita kwamire for the last 3 years tugwana ine bangina mwana koraji basali jina karule enyageta ali ya ita akanyatu abekiro moroberi teri buna yale twakwamire myaka endetatu ona abantu banyaronde jenali ko baboliga na iruli bali okora bande gasi omuntu mbwatiro nsibire chingoli koti ono no yosibire chingoli obremu gose no yobike bina biko bigodire ya magendera ito aitinya maiti na yo wateli chi bantu ba minto rero na chire ganya ronde mobaso ncheke baso tindi oteba ngarusi oyo neto oyo koroki nchengo tenga abantu bana bonsi chumo ikanansa yo tokole gento kieke tokwane kamuranche ina achira igasengenje ya tarehe 27 omuntu akorire emeremo omanyire kanyoreta ngeria simiri bamitomo komachamero kogoro akorera ebinto byeye buramumanyete okaro omusacha nyomire omukungu yamatani agenda ande arwerire chiambe na kyakorokwa litinga na ligenda ande sirimanyire lilitinga liko na kugambuga ulilitinga Ekereke kyo nigo bagendera gosegeta bagusi ko basira herio bagendere go kama kurwase serikali herio kwenekya magendero asoro gongorwa gusi inwanta ke basakole etamu yaye na ene karago chikokora timo baisa ko maeli momo mombe esago chikogonga kurwa ne bwata mabere bene ngombe bwata mabere Omaita abantu abagabo teteminga intu na serikali nenda yeto toko ira gochio ayuna gwachangwa tigenda yaoka kose gwacha nenda yao igo bono muna kore iga tusakore Yaronde chiro heyuere inka na munu yomo waziri mukuru Dr. Fred Matiang'i nigo yabekwa kobegetiringo gyo kumuralia umuraibwense William Ruto ase ganga yo kumurilia sentunda ya kabere William Ruto iga Yaronde Nyansiongo Borabu Nyamira Busia ito wote baigore William useboko ngaina William Omo
Stephen Nyarikembonde Ensoko TV Borabu e county ya Nyamira.